Lakhan ko ratrok Duarbaguri MSC constituency angkang Lokho timung singnararong arayalong Lokho Langso alangsun kilang chari Japan Lokho Langso Waterfall Development Committee tumpen chipatir piponsi Lokho Langso Waterfall adimalong JCB pen Lokho Langso Waterfall Development Committee pen ni tum pini ke second step sa ni tum ke claim ke cheng lo je kedam tang August 7 pen ni tum committee seng bon dat pen ni tum August 17 ni tum first step seng bon kam sayang den claim bon lo hala so sayang den claim dat pen buthor non da pini abang ke second step bang ni tum claim pon thulo le so second step claim that pen non tum puthot third step kedam je phan ni tum da rongara tum pen same chingwai po non la da neli tum kupia porsi la so langsun development committee sengnang kokma pualam the bang ke la ke ni thiek penang than po da lokho jan along je kaching thur our side thang da wipin lang je sokar pen da thang da dak nang ke le son wipin la same la so ke paching thur ji phan je la dak lang sundo hala so lang sun pen ni tum amen ir nang hala so amen ir pen ni tum committee sengra je la dak si kising thur ji phan longi me nei puni tum dak rong asar la pen dak political long kachera abdun ledar tum pen ni tum chingwai chingsai pen ni tum da president secretary ni tum seng pon lo chingwai pon lo la pen a committee same seng pon lo so seng that pen ni tum non la so lang sum pini yan bang ken ni tum kichu nang ang thek lo pusini tum che thek pon lo ladang nang kirap na son thak na paklang kai ingram chai dim na pa mi la pen apaklar pol alang tuman simi akro pilo la pen an so se klar thuji la pen tuwar pen dang lok la pen dak lang sun long thom do lokho lang sun along na so tuwar pen na so lang sun long ke pa mi sianji la pen ke pa mi aji kani em konser bang simi tuning rilo la pen department tuman simi la dak akirap tuwar pen dang lok simi nangrap asonte mi sianji pusinili tuning rilo lang tuman simi News Report Carbing Long Line